Hanuhai TR01F0931 Marini Khungsa Police ni Malkhungbai Khungsa bicycle Thuthailaiwi Sago Dukhumankha Khoroknwi Borok Patimung Komargat Sunaimuri Amsayo Paithago Sago Dukhumanai roknot langjaka Komargat Hangkor Sakhamnogo Shalbrum no thagle lahar Patimungo Klai Langma Arimani eba Sago Dukhumanmani Koktuma Kashik Faimani Chashalo Hanuhai TR01F0931 Marini Khungsa Police ni Malkhungbai Khungsa bicycle Thuthailaiwi Sago Dukhumankha Khoroknwi Borok Mung Odir Malakar de Dilkes Malakat Dongthai Komargat Sunaimuri Amsayo Patimung Komargat Sunaimuri Amsayo Abai Patimung no kahan ke no koktuma rohor jaka fire service ni atung rokno Paithago fire service ni atung rok phai Sago Dukhumanai rokno tlangjaka Komargat hangkor sakhamnogo Paitha koktuma sijangmani jorate or Sago Dukhumanai rokno Komargat hangkor sakhamnogo saknani jagai tongmani koktuma Patimung no kitingai kisasa jorani bagai nuksaka flaka fla Bureau Report Chini Khorang